Begrijpt u IJslands? Hvað þetta? Það nauðsynlegt fyrir allar lífverur til að lifa. Ísland þekkt fyrir þetta, eins og fossa og ár. Þetta á mörgum mismunandi stöðum. Til dæmis í lækjum, sjó og ám. Á veturna oft frost, þá breytist þetta í ís. Þú notar þetta ef þú ætlar að vökva blóm, grænmeti og tré. Þetta vatn.